Assalamu alaikum, Sarah. Wa alaikum salam. Alor, Ramzan pe bien pase? Alhamdulillah, mersi. Zisteman, demin mo pe al magazin. To vinn avek mwa? Be wi, samem mo ti pou demann twa la. Yasmine, to pou res avek sa linet la pou Eid? Kot kapav. Mo pe al Eye to Eye Optical la, ena promosion mon tir kado. Eye to Eye Optical, be mo vinn avek twa. Avek plezir. Said osi pou vini. Eben, to pa perdi letan. Be wi, pa kav tarde, tansion tou fini. To ena rezon, Said, e lor la so ver Seiko avek anti-refle. Be tou ver Seiko vinn avek anti-refle. Se sa kalite e fiabilite alman. Wi, otantifie par so kart personalize, anplis to gagn fasilite peyman. Waw, mwa pa kone ki pou swazir parmi sa bann montir la. Je peux vous aider, madame ? Wi, avek plezir. Ah oui, j'adore. Comment tu me trouves, Sarah ? Ça te va à merveille, ma chérie. Et moi ? Canon, comme d'hab. Bon, nou'nn fini pre pou Eid. Inshallah, to bat leze, Eid pou fini vini.